Copper water bottle da bacteria, virus, fungi, amadi parasite ngakthokpa ngambagi magun yawi aduga glass bottle da chemical free oi. Maram aduna copper amadi glass bottle da ising haptuna thakpana hakchangna kanaba hena pi haina akhang ahi singna haire. Akhang ahi singna piba report amana hai copper da yauba copper ion ase microbial cell wall amadi membrane faudokuna changba ngambana copper na saba potlam da ising haptuna thaklabadi ising da yauba bacteria, virus, fungi amadi parasite sing hatoktuna hakchangna kanaba pi. Copper na saba chafuda pung 13 ising yoktuna thaklabadi ising da yauba E. coli, salmonella amadi Shigella flexneri pathogen nauthokpa ngambaga loinana waterborne disease sung ngakthoi haire. Glass na saba potlam sing ase ising hapa matamda reaction natraga hakchangna sokningai oiba substance thoktabaga loinana mahau hobande. Plastic ki potlam singdagi thorakpa hakchang sokningai oiba thelet hairiba chemical ase glass storage container singdadi thoktabana maram oiraga thaknaba ising drinks amadi acidic oiba mahi sing hapada thoidokna kiningai oide haire. Masida sundatana glass bottle ase por yaudabana aying asa honglakpa matamda isingda yaujaba mineral adu kaidana thamba ngami haina report asina makha tare.